take an example of determinant of order 3. So I have taken an example 1 0 2 0 0 minus 3 4 5 6. Okay, so recently I told you that it will be very convenient and very easier to expand the determinant along the row or the column which is having more number of zeros. Okay, so now you can easily see in first row number of zeros are 1, and in second row number of zeros are 2. Okay, now in first column first, number of zeros, how many number of zeros? 1, and in column second, number of zeros is equal to 2. So you can easily see number of zeros are maximum in row 2 and column 2. So you can, it's your choice, you can expand it along R2 or C2. Otherwise, well, it's not compulsory that you have to expand only along R2 or C2, but it will make the expansion and the solution easier. That's why I am suggesting you. Okay, otherwise you can expand it along R1, along C3, along R3. Okay, it's your choice. So now I expand it along R2. Expand it along R2. इसको हम R2 के along expand करते हैं. So what I get, first choose R2. R2 is this, है ना? You have to identify R2. So R2 is 0 0 minus 3. These are the elements of R2. Now 0. Okay, you take 0, this one element. And recently I also told you about the signs. So you are to remember. You are not to cram. You just it's very easy to remember. I told you recently plus minus plus plus minus plus minus. So we need only these three elements. So no need to place the signs or know the signs of the column row third. Okay. So 0, you will place the sign minus before 0. Now 0 is lying in first row and 0 is lying in first column and second row. So first and second, first column and second row को delete कीजिए. What you get? 0 2 and 5 6. Now take this element, place plus before it, plus 0. Now delete this column and this row. What you get? 1 2 4 6, and now take minus 3, but place minus sign in front of this minus 3. So you get minus 3. Okay, now second row and third column, what you get? 1 0 1 0 4 5. Okay, so you get, now देखिए ये इजी इसलिए हो गया. अब आपको इसको एक्सपेंड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर एक्सपेंशन के बाद जो भी आपको मिलेगा उसका मल्टीप्लाई 0 से होने के बाद ऑब्वियसली आपको 0 मिलना है. सो हमें अपना प्रोसेस को बहुत ज़्यादा लेंथी बनाने की ज़रूरत नहीं है. तो हम डायरेक्ट ये पहला जो हमारा है टर्म, इसको हम लिख देंगे 0 प्लस सेकेंड टर्म इज ऑल्सो 0 बिकॉज 0 मल्टीप्लाइड बाई एनीथिंग 0. माइनस माइनस plus 3 and expand it. Cross multiply minus cross multiply. So 1 into 5 5 minus 4 into 0 0. So what you get? 5 into 3 15, and it is the value of this determinant. Okay. So now आगे बढ़ने से पहले हम जो 2 क्वेश्चंस हैं 1 मार्क्स में इस साल के बोर्ड के क्वेश्चन पेपर में आए थे, वो हम डिस्कस कर लेते हैं. 1 मार्क्स के क्वेश्चंस आर
questions are 2x minus 9 and minus 2x is equal to minus 4, 8 and 1 minus 2. सेकेंड रो के एलिमेंट्स हैं. देखिए, इक्वलिटी ऑफ मैट्रिसेस यू ऑल हैव रेड. सो यहाँ पर मिस्टेक क्या होती है, पहली बार में जनरली बच्चे ये गलती करते हैं जब तक उनके मार्क्स ना कटें या फिर टीचर उनको ना बताए स्पेशली कि लाइक मैट्रिसेस दे इक्वेट द करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स, है ना. Like matrix, they equate the corresponding elements. Means is what students do. The mistake. 2x is equal to minus 4 and x is equal to minus 2. वो ऐसे निकालते हैं, लेकिन ये तरीका एकदम गलत है ना. 2x is equal to minus 4, x is equal to minus 2. ये गलत है. आप यहाँ पर इक्वेट नहीं कर सकते. Because it is not a matrix. These two sides are not in the form of matrices. This is determinant and this is determinant. And determinant का जो apply है, application है, यानी कि after solving determinant you are getting a number and this side also you are getting a number. So you have to compare the solution of or the expansion of these two determinants. आप पहले इन दोनों determinants को solve करेंगे और solve करने के बाद फिर आप इन दोनों को equate करेंगे. ठीक है, तो ये गलती आपको नहीं करनी है. देखिए क्या करना है इसमें. solve करते हैं. 2x into x minus 2 into minus 1 is equal to minus 4 into minus 2 minus 1 into 8. So what you get? 2x square minus plus minus 18 is equal to 8 minus 8. Okay, so you get 2x square is equal to 18. X square is equal to 9. So you get x is equal to plus minus 3. ठीक है, this is the answer. Got it? अब इसका जो एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन में आपको होमवर्क एज ए होमवर्क मैं आपको देती हूँ. एक्चुअली ये भी 1 मार्क्स में आया था, है ना. ये क्वेश्चन भी 1 मार्क में था और एक और क्वेश्चन जो 1 मार्क में आया था वो क्वेश्चन था A is a नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स. A is a non singular matrix of order 3. Of order 3 and A square is equal to 3A. Then determinant of A is, पहला ऑप्शन था -3, दूसरा ऑप्शन था 3, तीसरा ऑप्शन था 9 एंड फोर्थ वन was 27. ठीक है, so these were the options. I will discuss it in the next video also. So you try and then we come to the solution of this question.